Oli hea, selline on tantsurühm. Seitse tantsupaari olete lahkesti pandud tantsupäevale. Tule õue. Ja loomulikult publikult aplaus taas. Väikese uinukan vaheaeg oli, aga nüüd on taas võistlustants. Ja mõistagi meie silme all ETK jagame selle siis tulevad. Kohtunikud on taas valmis, tantsupaarid samuti ja alustame esimese tantsuga, milleks on aeglane vals. Aitäh kõigile, teie tants tango. Meie ees tantsid erineva tantsuklubi ja kooli tantsijaid. Paar number 208, Andres Jõe, Anu Jõe. Ja tantsupäev number 210, Jüri Ullakas, Mart Mina. Nende järgmine tantsfinaalis Viinos. Yeah.
19, Nikolai Voronoi, Alla Voronoi. Number 213, Kalvo Niilo, Marina Niilo. Ja number 14, Toomas Allasoo, Rein Allasoo. Ning finaalis teine distantsiks Alekane Kohver. Tätä tanssivaali ennen Ylläsenkojen ensimmäiset finaalis antaa tanssivaali ulkoisella 211 Valeri Moskaja, Joen Moskakiova. Ja tanssivaali number 215 Olemets Liivas. Noorits Hansel on ollut aiemmin sama tanssija. Nyt on finaali lopettaa 1. Sulla täyseen toinen sieltä teidän kohti osissa, missä viimeinen lähdetään teille. Neljäntenä uudistus, nuoren yksilöryhmä